Walaupun keretakannya ini kecil, tapi bisa menyebabkan kebocoran pada atap juga ya. Jadi kalau atap rumah teman-teman bocor, bisa jadi disebabkan karena keretakan seperti ini juga ya. Berhubung tempatnya nggak rata, makanya saya beli Dexil 590 dari Sika ya. Ini ukuran yang 1 kilo ya, kalau mau ukuran lainnya juga ada. Untuk pengaplikasian cairan anti bocor ini juga gampang ya. Untuk lapisan pertama, ini saya encerkan dulu dengan air ya. Setelah itu dapat diaplikasikan menggunakan kuas ya. Untuk cairan anti bocor ini sudah tahan anti UV juga ya. Jika keretakan dindingnya ini terlalu luas, sebaiknya disemen dulu ya. Setelah itu bisa dilapisi menggunakan Dexil 590 ini ya. Untuk kualitas cairan anti bocor ini sudah tidak diragukan lagi ya. Yang mau samaan bisa langsung klik keranjang di bawah video ya.